Чеважын ұсқағыл бұянлығы иксілмей, бұл егу ява мұназатезем еплері ертеріне баян вадышын семшеш асырады да шетеме құнықны чылайжы. Чевашсен авалдан бұраган елі ергене тіпчеме ұшағы ұмадыр жаған сем шамрықсен ежінші де шүкмар. Шубашқарды Федор Павлов яжылы музыка училищінше верінсе дұхаған сем халхинче өмірзем құшынче бұқны бұянлыға халық ұмнегілар чеш. Жершілімді құрмышшылдан ба, музыка стызіне қадірлеші. Шақ тапқырда віренсе дұғағансен шушы твады бенренде іртіне. Віреню тапқыры іртіне сесмерімірде деші фольклор ұйрымен твад тымыш күрстіне бідереген студентсем. Алы ұссаларма чынақта бұқычы бұлман бізен, Чевашсен елі іргіне маны шағылар асмар десе, пұлдарулы яш кірімбе хирупраш пызық ішсем туза ертерет. Тарын шұлаза елдесен, ела зене елда ерттермеші. Ела еркесен хош пер саманчы зем сыхлан заюлна, болда болзан халық озын жегынаш, азын жегына. Кенеге земшин жегын сыхлан заюлна. Ку ела еркесене ништада тумашы, кышалы бір пірремеш худ илдемершак сырен ела ергене, ғнайбы халчын хамда тузагурман пірремеш худ, ытларағынде биренчак госэкзамен зем візем ела ерге беш егынны юрузем бе, тада хызен ела ерге зем бе, тузайр тереп пірінде бір. Сирене Чевашсем менелікрен чургуне ертерне. Был чир-чирбе узал дизеле хвалаза ямалы кун булна. Шамрык сембе ажасем кильзерен журесе, аба чимеш кирбе буштарны. Пилеш турачы беш апса узал дизеле хвалаза янам. Сиренеларге такшан пачукчухне хамыр пирим клуб пур аза илнемге пачукчухне шам сиренеларге нелардын багастывап и шам ба хамындаларда скилне шам елана ергене. Материалым не хамын юрызем и тогда еще малнаги выпускницы зем ширдарны юрызене еще илне. Шапла ялды вады зенчен ыйтса білсе, кенеге зенче жырынне буласа, ела ергене вірінсе тухаган зем теплін тіпчені ғадерлені балырчы. Сирен зірбушне, вайыртерніне де, улахларыне де кдарца бачы шамрыксем. Сымахмай улахлар асы, пирін халықын мінелікренек бұраган елым. Чевашсен паллос чахе Николай Ашмарин шапларах шырзагыдартна. Улахвыл шамрыксем кашхине лармана бұғынны. Кіргуне тадахилле кашсем вырым чухне хирзем ішлеме пірбір мүнчана бұғынашы. Кайрах паунда качызем юргөбе пырза жидеші. Пушланать вара воекула шуть. Ватызене жирдальне юрзене. Вот кашни районды, кашни отдел хозяин ялинди ватызене жирдальне. Ухял зене жирдальне тоже. Хальдипа мельдесен хамар яла, хамар таван яла, гильде ислешен. Шак профессия бех. Шак ми яла ергизенде, хамар ялда, кадарсы шамрыксен вертмелі булды. Патшалық экзамене Гурмат ван беден земде залдулы ех пуштарын жеш. Алена Сергеевын амышы ағы Вырнар район чен келзе жетне. Бәдем хавхалыну бәгілдімір. Савынса, потом хам их рад сембе, вещь пурим беде, вещь курдом, концерт птила их пуджа, беде комалла. Юлашкин день аджа сем вещь магрдиш, вещь полханула самант. Веренде гензене, где беде пуск тав самахе, тав дабушу сене пирна, аджа сене веренце гларнышен, хызен таланча сене пирна, аджа сене парни ленишен. Улаға бұштарыны шамрықсем, қанны савынны зірбушне алы жізде дуыны. Танды жізденбек анашыланы пірбірінжен вірейіне. Паян бара шақ ела ергене чыртседратны қашны жыннақ, студенты вол, еш кулачи, тван халыға хезеплеме, унын сываплы ергебе, мұхтанма, манашыланма вірейіне.